Thoriso le Sedi FM Tsholo Leokaoke ke la ka leno hle dumela Babedi metsotso e dula hantle ho ema 28 ka mora hora ya 10 ke tshebeletso ya Lesedi o ntse ngwe mametse ya le boahle bosiung bona ha o ntso theile tsebe o itimme boroko re renke ke mamelehle ke a le boha ngwaneso ke a le boha ka boitelo bo Sebeletso la Sedi FM re ke o leboya hang habedi hararo wentse ntwentle wentse kgetwentle re tlo kena le ntsweng hle mo mamedi wena tshebeletso ya Lesedi FM Metsotso ke 29 ka mora hora ya 10 ke kopa nna le wena re bukeng ya Genese buka e qalang Bebele kgaolo ke ya 26 re tla qala temaneng ya 16 ke re buka ke ya Genese kgaolo ke ya 26 le temaneng ya 16 ha kgaolo yona ele 26 Fela sehlo sa ditaba se re Isaka aya naheng ya Bafilista a etsa selekane le Abimeleke Arutorna ireng verse number 16 mona ho chapter 26 ya Genesis Yaba Abimeleke ore ho Isaka Tloha ho rona hobane o matlafetse Tloha ho rona hobane o matlafetse ho fitisa rona haholo Wa ho rona hobane o matlafetse haholo ho fitisa rona Verse number 17 Yaba Isaka o tloa teng a hloma ditente tsa hae sekhutlong sa Gerare me a aha teng Tomme ditente tsa hae Isaka sekhutlong sa Gerare a fitla a aha teng Verse number 18 Isaka a boela a tjheka didiba tse neng di tshikile mehleng ya Abrahama ntatae obane Bafilista bane ba dikatile Hoba Abrahama ashwe Abuela a di rea mabitso au dineng di reilwe wona ke ntatae Verse number 19 Somametse tshebeletso ya Lesedi FM lenana ke la Thoriso hla mo mamedi ha re ya verse number 19 re utlwa rena e re Bahlanka ba Isaka ba tjheka sekhutlong ba fumana teng sediba sa metsi a kollang hey ba fumana sediba sa metsi a kollang verse number 20 empa badisa ba Gerare ba tsekisana le badisa ba Isaka ba re metsiana ke a rona yaba o rea sediba seno lebitso la Eseke e leng Tseko ka hobane ba tsekisane le yena
verse number 21, ba tjheka sediba se seng empa le sona sa tsekwa. Yaba o se reha lebitso la Sitna molwantshi. Yaba o tloa teng o tjheka sediba se seng sona habaka ha se aka sa tsekwa. Ai! Me a se reha lebitso la Rehobothe e leng sebaka a re jwale Jehova o re etseditse sebaka mme re tla ata lefatsheng. Yaba o tloa teng o tjheka sediba se seng mme sona se rea sa seke sa tsekwa a se rea lebitso la Rehobothe e leng sebaka. Rehobothe e hlalosa sebaka mme re tla ata lefatsheng sona ha se aka sa tsekwa. Hobaneng ha o na le bothata bona ba hore ho tsekisanwe didiba? Taba ke ena ho verse number 16. Yaba Abimeleke o re ho Isaka, tloha ho rona hobane o matlafetse ho fetisisa rona. A tsekiswa didiba tsena hobane ho thwe Isaka o matlafetse o ba feta. Ke batla ho buisana le wena momamedi bosiu bona. Molaetsa wa ka o re ho wena nyoloha. Momamedi ke kopa o nyolohe hle, ke kopa o nyolohe, nyoloha. Selemong sena sa 2023 ke batla ho jwetsa hore ba ntse ba tlo tsekisa empa ke kopa hore wena o nyolohe, nyoloha ngwaneso. Bona selemong sena se sa qala ba ntse ba o tsekisa, nyoloha. Hobaneng ha batho ba o tsekisa, momamedi taba ke ena, kgolo ya hao selemong sena, lehlohonolo la hao selemong sena, hlohonolofatso ya hao selemong sena, ba tlo o tsekisa yona. E kopa o jwetsa hore ba tlo o tsekisa dintho tseo di sebeleditseng ka thata. Ha o le jwalo ke kopa o nyolohe o tswele pele ka mosebetsi. O tlo hlonolofala momamedi, ba tlo o tsekisa. O tlo ba le dira, o tlo ba le bahanyetsi, o tlo ba le baseholli, o tlo ba le basebi hobane fela Modimo a tlo o phahamisa. Modimo o tlo o hodisa, Modimo o tlo o hlonolofatsa. Hona selemong sena fela o tlo teana le tsona, o tlo teana le bona ba tlo o tsekisa. Ke kopa o nyolohe hle, nyoloha. Ba tla o tsekisa empa ke kopa wena o tswele pele o nyolohe. Modimo o tlo o nyolla, dumela hore Modimo o nyolle kgolo ya hao, punyelletso ya hao, phahamiso ya hao, leruo la hao ba tlo o tsekisa lona. Ke kopa o nyolohe hle. Batho ka ba metswalle le bona kapa la qala kgwebo le bona, ha ba o bona Modimo a o hlonolofatsa, a o phahamisa, ba batla ho isa fatshe, ba batla ho hatella, ba batla ho sitisa, ba tla ho tsekisa. Ke kopa o nyolohe momamedi. Isaka le yena itse ha Modimo a mo etsetsa dintho tse kgolo, a mo phahamisa, a atleha bophelong, batho a tlohe ka hara rona hobane o matlafetse haholo.
Ke kopa o jwetsa momamedi hore selemong sena sa 2023 ba ntse ba tlo o tsekisa dintho tse beleng tsa hao. Ke kopa o jwetsa selemong sena hore o tlo ba le dikoloi e seng koloi, o tlo ba le matlo e seng ntlo, o tlo ba le meaho mo o hirisetsang batho teng, o hirisetsang difeme teng le di-company tse kgolo. Ke kopa o jwetsa hore ba tlo o tsekisa, ba re na o di nka kae. Empa ke a o kopa hle hore ha ba o tsekisa wena nyoloha, se ke wa nyahama ngwaneso, tswela pele, nyoloha, sebetsa ka thata. Modimo re ke o file sebaka, sediba sena sa hao ke se rea hore ke rehobothe e leng sebaka. Modimo santsana tlo fa sebaka, momamedi Modimo santsana tlo fa lefatshe, Modimo santsana tlo fa meaho. Nyoloha, ba tlohelle ba bue, wena nyoloha, shebana le tabene o Modimo o fang yona. Bona moruti wa ka ntso tlo a ha kerekene, empa ke a tseba hle hore ba tlo o tsekisa hore na kereke kana o e haile ka eng ha e senoba. Nyoloha moruti wa ka, nyoloha, ba tlo o tsekisa. Ke kopa o bua mantswe yana, ha ke qeta ke tlo bula mehala. Ke itse ke mona 086 000 3084. O tshene re ha sefofane se seng se tloha boemafofane sentse se nyoloha, ya ba hlokomela ka sefofaneng ka mona hore hona le dinoha. Itse ba hlokomela hore hona le dinoha ka sefofaneng ka mona. He momamedi, e tla re ha o ntso o tswela pele ka bophelo o tlo hlokomela hore hona le dinoha. Ya ba mathela ka mane ka o di-piloto bana ba fufisang sefofane ba re na le bothata, re kopa ntho e bitswang emergency landing. Wa botsa piloto bothata ke ba re hona le dinoha ka sefofaneng ka mona di tlo re bolaya. Hona le dinoha ka sefofaneng ka mona. Ya ba piloto ha etsi emergency landing, ha theole sefofane se tsorame hape boemafofane. Ya ba wa senyolla, sanna sa nyoloa sa ya hodimo. E momamedi, ya ba ka mora nakonyana wa ba bitsa piloto re jwale di kae dinoha, ba re ha re sa di bona. Momamedi tseba hle hore noha ha e kgone ho amohela ntho e re bitsang height. Ha o ntso o nyoloa jwalo momamedi tseba hore dira tseneng di o setse morao, dinoha tseneng di o setse morao, di tlo sala di tlo shwa, wena nyoloha. Ha Modimo o file nthweno, nyoloha ka yona ngwaneso. Dinoha di kgone ho emelana le ho phahama wa sefofane le ho phahama ha hao. Ha ba tlo kgona ho thiba ditlhonolofatso tsa hao hobane di tswa Modimo ka sebele, wena nyoloha. Ke kopa o nyolohe hle. Ha di kgone dinoha ho ya hodimo, wena nyoloha. Di bolawe ke ho phahama ha hao. Dinoha tsena di bolahwe ke katleho ya hao, nyoloha. Lemo sena ke sa hao, o tlo nyoloha, o tlo atleha, o tlo phunyeletsa. Dintho tseneng di o sukudisa di a expire, empa momamedi tseba hle hore dinoha di tlo ba teng. Nyoloha o di bolae ka o nyoloha.
hang fela ka morapine ena mmabedi ke mona 086 0003084 o seke wa tshaba o atleya ngwaneso e ketsa leruo leo la hao ke modimo ya tshepahalang lebitso la pina ke ompha tsohle metsotso ke robong mabedi re a go renya leshemele motsobong ke mona 086 0003084 ke yona mo ke leng tengle nyoloha ngwaneso ke kopa o nyolohe modimo santsana tlo fa ntho tsa hao batho ba so bone letho Lesedi FM dumela Ntate Tsholo dumela mme wa ka o re ho yena tloha ho rona hobane o matlafetse ho re fetla Ntate Tsholo go simba di tsatsela o badile palo ye nngwe e leng hore e nkutlisa bohloko o bua le nyaka le moradi ya mokgethi makabela nyetseng ha bulana ke a leboa mme o tlo kwa le se a le moya nakong e tlang Lesedi FM dumela hle mamedi dumela Lesedi khotso mamedi dumela ngapofo mme wa o pitsa o tsena ka mo ha o mmele kae hle hamnati ngapofo isaka o bilele mamello e leng ya motswalla katlego jalo ka ntate Abraham ha o tho a suthe go bona o bana o maka o ba feta ke ka tlasa tshepo ya nana le yona go ja fa modimo wa hae gore o tla mo etsetsa tsohle ke ka ho dia tsofadi di ba tsanta kae ngwane se ke a leboha hle o bua le mama Hlatsi ka ikageng potchefstroom ha o be jalo tata ngapofo ke lebile hle mme wa ka Lesedi FM dumela hle Ntate Tsholo go dumedise bosimba utsatsi ndati ya bona ho bana matlafetse o fita rona le motse kala modimo o buisana le rona go re matlafetse go tsapa go be le tumelo le tshepo gore re tlo kofa jalo ka ntlo se le motse kala go le beng Ntate Tsholo ke mo ruti khatebe ka mona ka thabong jalo ko ke lebile hle moruti wa ka Lesedi FM dumela hle Thoriso dumela Tsholo ntate wa ke se le bona tla ka video ndate le hela kwane le ke rata mo se ditiro ha go tla le wa kgenetse le hela ka re to bona dinwa go no ha go le uniloha ha o uniloha niloha a Tsholo di tsedi le bokwe di tsedi le go itse ha ka re thabile amen a ke lebile ntate wa ka Lesedi FM dumela hle ntate wa ka Ntate kopa thuso hle botate ke a leboa ntate mabedi mo tle dumela Lesedi FM dumela hle go tsonta tla kwala se ya le moya ntate ke a phela ntate o phela jwa ke a phela Ntate Tsholo ntate wa e ka go bua ka nna Ntate Tsholo ka mo go tlile ka bula ka thata la tso bo se feteng bana ba hlawa dikolong e le mathata ana jwale ha o bua o khothatsa Ntate hore ke nyolowe ke qoqo mo ke tshabala ba ke le bona ke a leboa hle ntate wa ka modimo o etse hantle Lesedi FM dumela o Ntate Tsholo mme wa hanga ha o be sefofane nwa le ka ga sona ya ba e senyu wa nwa tsa falafatsi e ka go bua ka nna ntate mane ke nne manthabise dikotsi bofabelo ke jalo fela jalo ka o bua jalo ngwaneso ke a leboa hle mme mmadikotsi o ntate mane ke a leboa hle mme wa ka Lesedi FM dumela Ntate Tsholo ndate ona le mamena ba tlo a tsheka ba ka ba ntshekela ona fela ke tlo a sia mono bana ke a nyolowa Ntate Tsholo shashape mo di background start ke a leboa shashape Lesedi FM dumela hantle ka Tsholo ha monate ngwaneso ha monate ke re kutlwa hantle ore ke ratile hore wa re leboa ha le mo ritile boroko re na le wena ha o tsebe so re tlhabang ha o le ka moratshipi wena le sponge ya pele ya bobedi nyoloha di ratao ha dina matla a o thibela di blessings tso modimo a tlo blessang ka tsona ha re nyolohe re bona ntate modimo tla nna ga phamiso feta ntate Tsholo ya leboha ke lebile hle ntenzene Lesedi FM dumela hello mme tele ka ntate re a phela mme le kae hle wele message le tlhakela mona sa solve mme wa ka
se ko mametse ntate wa ke nyolowe mme ya a sa o se ke sa o thola ha no mme wa le wela manswa ka go bua le nna ntate ke a leboa hle mme wa le bula go ke message le tshakela mona sa fa le mme tshakela ke a leboa le sedi dumela ha o ntate mme wa ntate Tsholo ke kana o kena ho lesedi fela ke rata fela go ilebisa go di bohudi tsa lesedi nyolohang le nyolohe le sie dinyoha fatshe goba they can't stand motšheso wa go ya pele nyolohang lesedi bohudi tsa lesedi kaofela nyolohang motho ke ntate Semati o obsessed ka dihudi tsa lesedi ke a leboa ntate mme ke a leboa lesedi a fema dumela Mohapo ntate wa ke Daniel Tage Fikon Skroni ke ratile mantswe ana hawana ntate ke rata holo mantswe duma ngona fela mo o buang ka mantswe ana gore motho o na ipeile haholo pela Jehova monga phofu ntate a monga phofu ke mantswe a matla haholo ku ka bohlokwa a ke bua mantswe a morenaka ya morenaka ke le bile hle mhlomphe wa ka tshebeletso ke lesedi mamedi dumela hle hello dumela hello le kae re phetse le kae motswadi a nna ke ratile mantswe a ntate Tsholo le le 2050 awona dilo la ka le ka mme motswadi ke male Tsholo le gore ke dira ke dire bana ba ba ya go mmanya o ka re mme wa ka ke a leboa hle motswadi wa ka o ntshwarele mme ke utlwe ka re o qetile mamedi dumela le ka ntate Tsholo ke a phela le kae la teng ke mantlapo ke a nyoloha se tshabe se tshoge ba nna Jehova ke teng ke tla o lwanela ntate wa ka ke la buile ke mantlapo ka ratanda ke ke bai ke a leboa mme lesedi dumela khotso mamedi dumela hle ntate Tsholo dumela ntate wa ka mme o bua le nna Mafikizolo mona Springfontein mme wa ka a tla o kgothatsa ka lentswe le reng nyoloha bane ke o bona o na le matla o re feta ha re nyolohe ntate Tsholo bane lefatshe le fetohile lefatshe ha lena monate o bohloko ka hara batswadi nyoloha motswadi o sie tsohle tsa lefatshe o shebana le Jehova fela bane lefatshe la South Africa le senyehile lentswe la hao le thata ntate Tsholo hobaneng ha re dutse re di tjena ha re tshepele ho Modimo tsohle tse etsahalang baneng ba rona tsohle tse etsahalang lefatsheng ntate Tsholo nyoloha motswadi nyoloha o tshepele ho Modimo dintho di a etsahala ntate Tsholo ha o lebela lentswe lena la ka jeno lena re tshepile Modimo fela ha re nyoloha re tsa bana ba bitswa ke bana ba kenelwa ke bana o shwa motho o fi o le motsiara dithunya di a lla metseng ya rona ntate thuto di-drugs di tletse lefatsheng lena la rona ha re nyolohe re tshepele o Modimo ka lebitso la ntate Jesu Kristo amen ke mme Mafikizolo ke lebile hle mme Mafikizolo lesedi dumela ntate Tsholo ke nna hape ntate Tsholo o re ba ile ba tloa le badisana ba fihla ba tjheka mo Abraham ana tshikile teng e la ha bana ba tsheka teng ka thiba fumana sediba sa metsi a kollang ke rate ka le mo sena sa 2023 ke le bitse go bana ba rona bana ba ke ba nyolohe ntate Tsholo ba sie dinoha tsena tse bitswang di-drugs ba ke ba nyolohe ba ye mo ho tshesang ba ke ba fumane moya o mofuthu wa 2023 ba ke ba tlohele ho lisa batswadi ntate Tsholo ba teng batho ba sa rateng ha batho ba nyoloha empa ke rata lentswe la hao fela hore nyoloha
o sie dinoha morao ke mme Makabelo Bulane ke a le robe le bosibo monate Ntate Tsholo ke lebile mme wa ka Lesedi FM dumela hle ke tlo ikwala Dumela Ntate Leokaoke. ha kutli ho hangwa tseba ngwaneso Dumela motswadi. mme Dumela ka motswadi wa ka. ke kopa o tloletse hape mme e modumo haholo ditsebeng tsa rona ke a leboha hle o re tshwarele Mamedi dumela Khotso Ntate Tsholo kae? re phetse le kae Ke a phela ntate wa ka. Ke tletse ke matla ha ke utlwa o bua hore ba le ba tsheka sediba. Itse ha ba tsekiswa ka ba fela matla. Ba tsheka se seng hape. Se Ntate Tsholo ka re ka luluha. Wo ka re ka luluha Ntate Tsholo. Re luluhe. Re se ka dumela hore tseke ho lwana. Ntate Tsholo ke a le bobele matshwala o re tshapa. ke lebile Machabalala Mamedi dumela A di Tsholo le kae? re teng ngwaneso le kae Re teng. Ntate Tsholo ha bua o re ntho nngwe le nngwe e na le nako ya teng. E teng nako ya ho theoha, e teng nako ya ho nyoloha. O tlo bua jwalo ka monna ile a re ha hlwella leri ba mo bitsa fatshe ba re se ka ya moo le kgutlela ho nakwana a re ke sita ho theoha hobane ke shebane le mosebetsi nyoloha 2023 ke le mo sa hao ke tebello ke a leboha ke lebile morena ka Lesedi Hello. mme hello Khotso. Ntate Tata tla kopa Lesedi dumela mo apostola Tsholo Leokaoke. Ntate wa tla bua mantswe a matle a ahang nyoloha. Mo apostola bua le botimo kwena ke a leboha. Ha re nyolohe maeso nyoloha. ke a le wandad ele shebele mesemehlana metsotso mabedi ka mora hora ya leshome le motsomong a kitse ha re fihla mona hle o tla ntetsetsa 086 0003084 komphe lengolo lena leo le ratang hle le o itshietsang ka lona ha o lobe ho le thata ho le jwang o lata lona o loke maikutlong o loke pelong tswela pele ka bophelo o nyolohe ngwaneso mona 086 0003084 Lesedi FM lenana o ke la Thoriso nna ka lebitso ke Tsholo Leokaoke ha o le tjena he ke ya ho mo mamedi Lesedi FM dumela Tata Khotso tle. metsotso ke leshome le metsotsheletse mo mamedi ka mora hora ya leshome le motsomong Mamedi dumela hle Ya madwaga. Ntate le ka Dinda. Ntate Ke fitla se ntse ke mamedi o la ke tsebo gona le ana o na le bua ka e mara tsa go ako mamele baba mamela baba ntate wa ka Lesedi FM dumela Tata Khotso. Mamedi dumela hle O khotso Ntate Tsholo ka. ke teng ntate le ka Ke tsile Ntate. ha monate ntate wa ka O se tsile Ntate. Ntate Tsholo wa tseba ke napo ka mona o reng fa mo. ntate o tshwere lengolo Okay, Ntate wa tsa ke kopa ke a go leboha ntate wa ka Lesedi FM dumela Thoriso Tsholo. ntate wa ka Solo mo kona ta re Chavigas. ngwaneso E sale mo nteng hantle ke ya mashine a mararo a metsitsiletseng ke mana borobong. Hobane ho wena ke sediba sa bophelo re bona Lesedi la hao. Ke ya mo le boko ke mo le ho isa Tsholo ke a leboha. ke a leboha hle kwena Lesedi FM dumela Khotso Ntate Tsholo. mme wa ka Ke teng wena ka ntate. ha monate mmehle Ntate Tsholo lengolo le ke le ratang. Ke pesaleme ya 91. Ya dutseng sephiring sa mookamedi ya phahameng. O phomola fela moriting wa ya matla ohle. Ke re ho Jehova o se tshabela sa ka dilo promotion ya ka. Modimo wa ka o ko tshepa. Ke pesaleme e nketsang hantle Ntate Tsholo ka mehla le matsatsi. O bua le mme o kgone nompi mokweng mona Kronstadt. Ke ke lebile nkgono wa ka Lesedi dumela Ntate Mamedi dumela hle Tsholo ntate le kae o dino ka Ntate. re teng hle morenaka Ke bua le Thabang Khumalo mona la re shimola. ntate khuma Ba tswa le ngolo le tsereng ke Johanne 14 ga ke mathateng a ho. e yanda Ke tsona di se ferekane dumelang ho modimo le ho nna le dumele Tsholo. ntate wa
bone monate haholo le nhlomola pele ke a le bonta. Ntate ke lebile haholo. Mamedi dumela. Dumela Ntate Tsholo le kae? Wa tsoa mohala ha utlwa ha le mme. Dumela Ntate Tsholo le kae? Re tele kae? Ke teng Ntate Tsholo, o bua le Mapheo Mokgala ka mona ka Motsheleng. E ya mme? O khatlile haholo ha rona ha o le mathateng rona ke kopa lengolo mme wa ka ke kopa lengolo la hao ke a le bohle mme wa ka Lesedi FM dumela nna masikizolo hape Ntate Tsholo mme wa ka ke tshwere lengolo la Ditesalema 23 verse 4 le hanka tsamaya khuhlong ya moriti wa lefo a nkeke ka thaba bobila bofe hobane modimo o na le yona Ntate Tsholo re tsamaya dintong tsohle empa ha di tshepetse ka modimo ka hlalosa mme ke se ke utlwile ke lebile haholo hle ke a leboa Lesedi FM dumela Ntate Tsholo dumela ntate wa ka o bua le ka mona ka bola mfanti mpholo wa hantla lengolo ke le rana la Tesaleme ya pele ke mana ya pele ya sekiring sa mookamedi ya phahameng o phutsa modimo ya matlaohle ke Tesaleme 91 91 Ntate Tsholo se ya pele ke 91 ntate ke a leboa tangi ndala khotso hle morena ka re ke nke mong ka pelenyana dumela hle le ka family le tele ka le teng family nna lengolo la ka ke Isaiah 52 le re tsoa o ikapese matla wena Siong ke lebile haholo family thank you family ba bene metsotso dula hantle ho ye 20 botsekeng ka mora hora ya 10 le motsomong o ntso mametse tshebeletso ena e kgolo ya Lesedi o a ratwa o a le Lesedi FM re metsotsong e 20 a metsomehlano re ya ho reng ya 12 ke tla tso reng ya 12 mo mamedi o tatiana le ngwanena weso ya ba tla o sheba rena ho etsela bona na o santsane go letsa na e tla ra metsotso dile hantle we 15 mo mamedi re kena ditabeng tsa ditshebeletso hle re utlwe molaetsa wa moruti wa hao ka jeno tshebeletso rena dintho di ile tsa majwa dumela hle Ntate tlekeng ke mamedi mong hape 25 metsotso mamedi re ya ho reng ya 12 ke ntate ya tletseng papadi ena se ke bela tshwenya mamedi dumela hle Lesedi mamedi dumela 24 jwale re ya ho reng ya 12 ke tshebeletso ya Lesedi FM lenaneo ke la Thoriso ya dumela Ntate Tsholo le ka ntate re phetse mohlomphi wa ka le kae lona e teng a o diphoso molo wa ka ke Ntate Modise ka Botshabelo West ka mona ntate ke a bona Botshabelo West fela ke ena ka tsole le tona ya Botshabelo thank you ntate ndata nna ke tshwere diatrofobia 28 verse 13 ntate ya patamela toa ya ke a sonolofala ntse ya buelana ba ke la o tla fumana mohau ntate ke diprofobia mang 28 verse 13 ntate 28:13 thank you ntate wa ka ke re bile hle ntate ka bono ka Botshabelo West thank you ntate Tsholo ke a leboha hle ntate wa ka 23 re ho reng ya 12 Lesedi dumela thobela le kae re phetse le khoi bona ke lengolo la ka ke ba Roma 5 verse 3 ba Roma 5 verse 3 yona e re e se go fa o fela re khantsi le ditaishego gobane tsona di tsweletsa kgotelelo ya se ke mme Makola ka Eden Park o ka Eden Park Eden Park e ka Thokoza o ka Thokoza ke le haufinyana Thokoza mono ke le kae mono ke tsama ka mona ka bogwe ho thi kae bathong ke le ba lanjwa le Tsholo ne ke le mono la bone mmehle Eden Park ya hausi le Kota Palm Ridge ke mme ke a le bohle mme wa ka ya le mo ga Lesedi FM khotso mama bela fumane molaetsa mona ke o romeletswe ke
morwesi sebilwane o re ke dutse mo na tlhalosa re dutse le nna ya ba he o re nna ke rata lengolo la diprofobia kgaolo ke ya boraro o bale o tloa temaneng ya botshelela ho ya temaneng ya bosupa yona e re o mo kenye mererong ya hao yohle mme o tla o tsamaisa ditseleng tsohle tsa hae o seke wa ipona bohlale tshaba Jehova o sesefe bobe o mo kenye mererong ya hao yohle mme o tla o tsamaisa ditseleng tsohle tsa hae o seke wa ipona bohlale tshaba Jehova o sesefe bobe Lesedi Lesedi Hello Da o tswa boroko Mabendi dumela le kae mme re tentle nna ke tsamaya hodima lengolo la ka jeno Isaiah 31 ke batla o mphelo o Isaiah 31 41 o 41 41 mme ho seng a ka jeno verse 11 verse 10 qala verse 10 reng o se ke wa thaba no go bolelwa ho tshe o se ke wa thaba hobane Jehova o na le wena re qale 2023 ka ntle le thabo re tla fitlhela ntho tse kgolo mme wa ka Thank you Ntate Tsholo bua le mme Mantwane mona kotsi ka kopisi Thank you Ntate Tsholo se Ntate Ramohumane mo no plaltamo mo wa ke Ntate Kaiser go go betso ona jwa ga ta bogoko okay Ntate e ke a leboa hello Lesedi Ntate Tsholo mohlomphehi wa ka o phetse motswadi ka mohau ntate wena o phetse jwa ke mokamedi ke mokamedi Walter Mofolo tswa ka mona ka Sebokeng ha bona ke Constata ke tshwere lengolo le reng pelo tsa lona tse se ferekane dumelang ho Modimo le ho Ntate re dumele ke Johane 14 Ntate Tsholo ke le bile mohlomphehi wa ka hle dumela Ntate le kae Tsholo nda ngwaneso nna ke rata lengolo la Isaiah 20 hlompha ntatwa mme wa hao le ntatwa matsatsi ao a iketse lefatsheng ke Antoni Molefi Tlhaole ke a leboa morena Fijo Skoro ka Fijo Fijo ni mona ntate hle Modimo a o sona lofatse Ntate Tsholo ntate le wena o etse hantle hle ke a leboa ne le Rebecca Malope mona o tsamaya mathodana sewe sela ra Adonai hona jwale ke sello malete o re ha le phirimile o nne ha bophelo o a ratwa o a le Lesedi FM ke mo mamedi hape hle dumela Lesedi ha o sana motho mona Tsholo ha ke re late moruti Soli Mahlangu ke moruti Soli Mahlangu ba hodimong kwana o bina di hosana metsotso ena e tsheletse mabedi pele re fitla ho reng ya 12 tla kopana le rorisang hona jwale ha ke tswa mona momamedi e re ke etse tjena hle ka re au nyametse o go tla nyane mona Tsholo mona sta le bala o a ratwa o a le Lesedi FM fela lo jwalo ke a le boahle mamedi ka tshetso ya hao ka bomamedi ba hao tshebeletsong ya Lesedi ke tla teana le wena hape ka moqebelo ho reng ya botshelela lenanong la merethetho ho jwalo fela dumela a Tsholo ntate le gae ke kopa Joshua 12 verse 12
You will defeat your enemies. Bua le Moshe mo Tsholo, Binoni. O no ile kereke mo. Dr. Tsholo. Moshe o na sa ke. Ya buetsa. Hello. Moshe. Dumela. Ntate. O kae mothile ba? O kae jwala? Moshe. O so nyulwa eno wa Mandela. Se ke botsa na o kae mothina? Ntate ke le nthuse mo ka Mandela. O tswa kae ntate? O na ntsa nyamenyameza. Ha sala nyamela tse. Ya o khutlile. O hopotse. Hangata ile o letsa bosigo. La ka utlwa o sothe. O sa letsa le lenanong la hoseng mane go thasa mane. Okay. Wa go hopola ona le go hopola ntate wa tse. Hello. Ntate. Ke ena e. La mo utlwa ntate o. Ke ena ntate no. O no ntse ipatile ka ntate. Ntate le tekere ntate. Wala o tlo go hlopha mona re ntse re itshwara tse taba tsa modimo no ke ena fela o ipatela ntho tso ipatlang tsona ba tla di kgomo ape. Ntate. Nga ona dithola di kgomo ntate di ile utlwa papa. Ka ntate o bane tle. Ke ntate ya re Mandela o nkile kgomo tsa. Ke motsalla ka ene. Ke batle le thokana ke bola motho. O lokile motsalla ka. No di batle di kgomo tse o tla di fumana. Tla di fumana. Ka ba ka hopola pina ya Kaifa Semenya re ziphi ingoma zamajobo. Bimbingama. Amalobola. Ke ntate wa gona se re motlaetsa ha re sa utlwa le bohloko pele ngwane ne re tsitsipala re tshwile. Ona jalo monate ampe. Ya nka bola ntate. Ya gola ke ena hape. Hello. Ntele ena ntate. O tla le kae ngwaneso. Re teng kae? Re teng. Intele a ntone Tsholo Molifi. O tla ka pele he no ile kereke morutu na. Nna re bala ka Jeremia 18 kgaolo ya pele. Mo pitsa mo e tshwatseyang teng and then aba enka papa a ikopane. Ibe Luka. Ntate. Gore le mo se fitileng a tre ne se re tshwara bohloko. Ya se go utlwile ntate e hlakile bona. Sa no kena se ka re tshwara ntate Leokaoke. Ke a leboha morena ka o ntumedisetse moruti wa ka. Babere ke a tswa hle ke tswa mona ka Trinity. He touched me. Ha o tsena bina mona kile ka mo phaka dipuisano le ena gaso mona. Ke molata Josie Maboneng o nantsa le moseo mawadi. Ya ba fitla mona o tla ka nthwena o kenya setšhaba padi mona. Ba monate ya holo. He touched me. Sala ka khotso hle modimo a khotso ampolokela wena. Rori ka ke da le wena o no yo hobe mona. Rodi ya thandekiso. Se ke tsho. Na ke tsholo hle. Kubai. Got no mountain before me. I've got a bed.